Le soleil penchait bas à l'horizon, répandant une lumière ambrée et crue sur la prairie, faisant scintiller l'herbe sèche qui ployait sous le vent agité. La poussière s'élevait de la route solitaire qui traversait ces terres, et une femme fatiguée marchait, ses pas trop fragiles pour un monde si impitoyable. Elle s'appelait Céline, bien que la plupart oubliaient son nom. À 24 ans, elle portait le poids de quelqu'un de 2 fois plus âgé. Ses mains étaient abîmées par le voyage, sa robe avait pâli jusqu'à la couleur du vieux sac de toile. Elle serrait contre elle un petit paquet de tissu comme s'il contenait tout ce qui lui restait de précieux à protéger. Le ranch se dressait devant elle, bas et carré, ses clôtures brisées par endroits, le corral vide et silencieux. Un chien aboya une fois, puis se tut, comme si même son énergie avait été consumée par la chaleur interminable de l'été. Elle s'arrêta devant le portail, rassemblant son courage pour avancer. Le monde lui avait offert peu de bienveillance dernièrement, mais elle savait que cet homme cherchait quelqu'un pour cuisiner et entretenir la maison. Même un cow-boy endurci, se dit-elle, pourrait épargner un peu de clémence face à des mains volontaires. Darren apparut avant qu'elle atteigne la porte. Large d'épaules, cheveux sombres, des lignes profondes autour de la bouche, non pas de vieillesse mais de combat avec la vie elle-même. À 34 ans, il semblait avoir transformé la méfiance en armure et accueillait les étrangers avec la certitude qu'il finirait par le décevoir. Ses yeux la scrutèrent, non pas avec désir, mais avec jugement, mesurant la charge qu'elle ajouterait à ses journées déjà lourdes. « Tu es ici seulement pour cuisiner », dit-il, la voix tranchante comme l'acier d'une charrue. « Ne crois pas que tu as droit à autre chose. » Les mots faisaient mal, mais pas de manière surprenante. Elle baissa les yeux et murmura qu'elle comprenait. Un abri et du travail suffisaient, elle avait depuis longtemps cessé de rêver de bonté. Elle entra dans la cabane, découvrant une pièce épaisse de poussière et en désordre, vaisselle empilée comme des promesses oubliées, vêtements jetés sur les chaises. Elle se releva les cheveux et commença à ranger silencieusement, comme si la maison elle-même la jugeait pour chaque pause. Depuis le porche, Darren l'observait, bras croisés. Sa mâchoire bougeait, signe de désapprobation, mais derrière ce masque, une pensée fugace trembla. Pour lui, elle n'était qu'une autre vagabonde, une autre âme brisée. Il en avait vu assez, hommes et femmes, traversant ces terres pour un repas chaud avant de repartir en le laissant plus las qu'avant. Il se persuada de ne pas s'en soucier, de ne pas regarder de trop près. Pourtant, lorsqu'elle se pencha plus tard pour soulever un seau d'eau, la manche de sa robe glissa, révélant de faibles ombres sur son poignet, traces anciennes de blessures. Les yeux de Darren s'attardèrent un instant trop longtemps avant qu'il ne se détourne brusquement, se répétant que ce n'était pas son affaire. Le vieux rancher Jed entra depuis la grange, poussière collée à ses moustaches blanches, pas lent mais assuré. Il salua Céline d'un léger mouvement de chapeau, un regard plus doux, reconnaissant l'effort de son travail discret. Les salutations du soir furent simples et brèves, puis il alla se laver. Darren nota toutefois le léger froncement de sourcils de Jed, comme s'il avait aussi perçu quelque chose qu'elle s'efforçait de cacher. Au dîner, des haricots et du pain préparés à la hâte avec les maigres provisions. Darren mangea la tête baissée, sans remerciement ni plainte. Céline resta à part, sa portion modeste, main tremblante seulement lorsqu'elle croyait ne pas être observée. Le silence pesait lourd entre eux, plus lourd que les mots. Dehors, les grillons chantaient tandis que la lumière déclinait, remplissant l'air d'un chœur régulier qui rendait les murs à la fois proches et sans fin. Plus tard, le ciel vira à l'indigo et les premières étoiles apparurent, Céline sortit sur le porche. Le vent souleva ses cheveux, mêlant l'odeur de la terre et des chevaux. Elle ferma les yeux un instant, savourant l'illusion de la paix. Mais la voix de Darren retentit depuis l'ombre d'un coin, appuyée contre un poteau, pipe faiblement illuminée. « Ne prends pas cet endroit pour chez toi. Tu fais ton travail, tu restes. Tu faillis, tu pars. » Son souffle se bloqua, mais elle hocha la tête. Ces mots lourds rappelaient la ligne fragile qu'elle franchissait chaque jour. De retour à l'intérieur, elle plia son paquet avec soin près du lit. Touchant ses blessures, ses doigts glissant sur les ecchymoses, elle se demanda si cet endroit pourrait être différent. Non par bonté de l'homme, mais parce que quelque chose dans ses yeux, l'espace d'une seconde, avait semblé surpris par la vérité de ses plaies. Darren resta dehors longtemps, contemplant l'horizon où la prairie se fondait dans la nuit. Il se répétait qu'il ne se préoccupait pas des cicatrices d'une inconnue, qu'elle n'était là que pour cuisiner. Mais alors que la lanterne s'éteignait et que la maison tombait dans le silence, il ne pouvait se détacher de l'image de son visage incliné, ni de la manche de sa robe trahissant ce qu'elle portait sous sa peau. Le vent de prairie balayait la terre,
faisant bruisser les feuilles sèches, murmurant ses secrets dans l'obscurité. Dans ce silence agité, quelque chose d'inexprimé avait commencé à naître entre eux, lentement et dangereusement, sans que l'un ou l'autre ose le nommer. L'aube se leva lentement sur les plaines, lumière dorée passant à travers les volets. Céline se leva avant Darren, le corps raide du matelas dur, mais l'esprit déterminé à ne pas perdre la journée. Elle se déplaça doucement, rassembla la vaisselle, essuya la table, balaya la poussière. Ses mains retrouvaient le rythme du soin, même si son cœur se sentait vide. Lorsque Darren entra, ses bottes résonnant lourdement sur le plancher, la cuisine était plus propre qu'il ne l'avait vue depuis des mois. La scène le déstabilisa plus qu'il ne voulait l'admettre. Il gronda, non par gratitude, mais en reconnaissance, se servant un café sans croiser son regard. Elle resta là, calme, attendant de savoir ce qu'il attendait encore. Il dit simplement « Bon appétit ». Puis partit, la porte claquant derrière lui. Céline travaillait avec résolution silencieuse, bras endoloris mais mouvement assuré. Chaque geste dans la pâte lui semblait chasser les souvenirs de son passé, chaque pli et retournement un acte de survie, une preuve de sa valeur dans un monde prompt à la lui retirer. Jed entra 1 heure plus tard, voix douce, poussière de la grange sur lui. « Bonjour, mademoiselle », dit-il en inclinant le chapeau. Elle répondit, sourire léger mais sincère. Il remarqua les ecchymoses lorsqu'elle posa le pain près du feu, ses yeux s'attardant, doux et curieux. Il parla de bétail, de météo, de petites choses pour la mettre à l'aise. Dehors, Darren travaillait le corral, colère dans le claquement de son fouet, guidant le bétail têtu. Mais malgré la sueur, son esprit revenait à l'image de son poignet, marqué par la cruauté d'un autre. Il se répétait que ce n'était pas son affaire, mais la pensée restait, comme une épine sous sa peau. À son retour, la table était dressée, pain de maïs, haricots mijotés et eau fraîche. Il s'assit lourdement, la regardant du coin de l'œil. La nourriture était simple mais meilleure que tout ce qu'il avait connu depuis des mois. Il ne loua pas son travail, se contentant de murmurer « Continue ainsi ». Elle hocha légèrement la tête, lèvres serrées, sans trahir ni espoir ni douleur. Les jours passèrent, elle trouva son rythme, lessivant le linge dans le ruisseau, transportant l'eau du puits, balayant le porche jusqu'à ce qu'il brille. Sa présence apportait un nouvel ordre sans qu'elle demande rien. Darren observait en silence. Elle avait été engagée pour cuisiner, mais elle parcourait chaque recoin comme si elle recousait la maison avec un fil invisible. Un soir, tandis qu'elle fredonnait doucement en lavant les casseroles, Darren s'arrêta à la porte, touché par cette mélodie fragile, à peine un souffle, mais qui emplissait la pièce d'une tendresse qu'il n'avait pas ressentie depuis des années. Il se détourna avant qu'elle ne remarque, troublé par la puissance d'une simplicité si émouvante. Mais le monde extérieur n'était pas clément, et les nouvelles circulaient vite sur la prairie. Elle lui dit, les yeux plissés en jetant un regard à Céline, « Tu l'as mal conduite. On dit que ce n'est pas convenable de garder une femme comme elle sous ton toit. » Darren se raidit, murmurant que cela ne regardait personne, mais la graine des commérages était semée. Céline, entendant ces paroles, sentit la honte brûler ses joues et se pencha plus bas sur son ouvrage, ses épaules se recroquevillant comme pour cacher son corps à la lumière. Cette nuit-là, Darren arpentait le porche, la fumée de sa pipe s'élevant dans le crépuscule. Il se répétait que ce n'était que des paroles, mais une colère sourde bouillonnait en lui contre le monde qui marquait si facilement les gens de blessures qu'il ne pouvait effacer. À l'intérieur, Céline pliait le linge en silence, ses mains tremblantes lorsque personne ne la regardait. Le point de rupture survint un après-midi tardif. Darren rentra des champs, nerveux après que le bétail se fût égaré dans un pâturage mauvais. Il entra dans la cuisine, la voix élevée à propos du temps perdu et des clôtures défaillantes. Céline sursauta, ses épaules tressaillant. En se retournant, la manche de sa robe glissa, dévoilant non seulement de légères ombres, mais la totalité des ecchymoses parcourant son avant-bras, encore douloureusement présentes dans leur mémoire. Darren s'interrompit, les mots lui mourant dans la gorge. La vue le frappa plus fort qu'un poing. Pour la première fois, il vit non seulement une veuve cherchant du travail, mais une femme portant le poids de violence qui n'avait pas lieu dans sa vie. Sa colère se dissipa dans le silence, laissant place à la honte. Il ouvrit la bouche comme pour parler, puis la referma, les mots restant muets. Céline se figea, les yeux écarquillés, la respiration courte.
Elle tira rapidement sa manche pour recouvrir son bras. La pièce lui sembla trop petite, les murs trop proches. Elle murmura « Je vais finir le dîner », la voix ferme malgré les mains tremblantes. Darren tourna les talons et sortit, la porte claquant derrière lui. Il marcha dans le crépuscule, dépassant la grange et l'enclos jusqu'à ce que l'horizon l'engloutisse, le vent de la prairie fouettant son manteau. Il se disait qu'il partait pour la colère contre le bétail, le travail, les ragots, mais en vérité, c'était la vue de ces ecchymoses qui le forçait à ressentir quelque chose qu'il avait longtemps enfoui. À l'intérieur, Céline resta seule, les mains serrant la table, la tête baissée. Elle avait appris à ne pas attendre de protection ni à espérer un sauvetage. Pourtant, en fermant les yeux, elle revit le regard de Darren, surpris, ébranlé, presque humain dans sa fragilité, ce qui la laissa incertaine. Fallait-il craindre les jours à venir ou croire, même faiblement, que ses blessures avaient enfin été vues? La nuit s'étira alors, longue, emplie du chant des grillons et du murmure inquiet du vent, portant la promesse que rien d'entre eux ne serait plus comme avant. L'aube suivante, pâle et incertaine, filtrait dans la cabane sans chaleur, seulement un silence doux qui semblait interroger la paix possible de ce lieu. Céline bougea doucement, entretenait le feu, laissait lever le pain, lavait les assiettes en étain avec soin. Ses gestes restaient réguliers, mais en elle, une tempête grondait, résonnant du claquement de la porte de la veille. Elle se dit qu'elle avait imaginé l'éclair de douceur dans les yeux de Darren, se répétant qu'il valait mieux n'attendre rien. Pourtant, une part d'elle revivait ce moment figé où sa colère avait disparu, remplacée par quelque chose de plus profond, presque blessé. Darren rentra plus tard que d'habitude, le visage ombré, le chapeau bas. Peu de mots, la voix rude mais non tranchante. Il mangea en silence, les yeux dérivant plus souvent vers ses mains au travail. Quand Jed mentionna délicatement les ecchymoses, Darren le regarda d'un air qui coupa court à toute discussion. Après le départ de Jed, il se tint dans l'encadrement de la porte, bras croisés, voix douce, presque inaudible. « Tu n'as pas besoin de cacher ce qui a déjà été vu. » Le souffle de Céline se bloqua, les mains serrant le plat qu'elle tenait. Elle ne répondit pas. Les mots l'avaient trop souvent trahi. Elle posa l'assiette, tourna le dos et continua son travail. Darren resta un instant de plus, observant ses épaules se courber avant de s'éloigner, chaque pas lourd de pensées inexprimables. Dans les jours suivants, quelque chose changea entre eux. Darren n'ordonnait plus avec la même rigueur, sa voix s'adoucissant, presque hésitante, craignant que chaque mot ne brise la confiance fragile qui naissait. Il se mit à réparer la cabane. Charnières, planches lâches, poignées de casseroles, tâches longtemps ignorées. Céline remarqua mais ne dit rien, autorisant seulement un petit signe de reconnaissance lorsque le marchepied fissuré fut réparé. Un soir, alors que le soleil baignait l'horizon de rouge, elle cuisinait du pain de maïs, embaumant la cabane. Darren resta près de la table plus longtemps que d'habitude, attiré par l'odeur et le son de ses gestes calmes. Il s'assit sans demander, regard fixé non sur la nourriture mais sur ses mains, précises et douces, comme si chaque geste portait un morceau de son âme. Il se souvint combien la maison avait été silencieuse depuis si longtemps et combien une voix humaine lui manquait. Lorsqu'elle posa enfin le pain devant lui, il en prit un morceau en silence. Le goût lui rappela un temps avant que l'amertume ne s'enracine en lui. Il avala, incapable de prononcer les mots d'eux. Gratitude qui lui montait à la gorge. Elle croisa son regard un instant, et pour la première fois depuis son arrivée, elle ne détourna pas aussitôt les yeux. Quelque chose d'inexprimé passa entre eux, fragile mais réel. Pourtant, dehors, le monde continuait de bavarder. Madame Turner revint, sa voix mielleuse laissant entendre l'indécence et la honte. Cette fois, Darren tint bon, voix basse mais ferme. Elle travaille ici et a plus de dignité que la moitié des gens du village.
Les mots réduisirent Madame Turner au silence, mais laissèrent Céline tremblante. Jamais personne ne l'avait défendue avec une telle certitude. Cette nuit-là, elle resta près du porche après les corvées, contemplant les étoiles. Darren la rejoignit silencieusement, s'appuyant contre un poteau. Longtemps, il ne dit rien, écoutant seulement le vent balayer l'herbe. Enfin, sa voix brisa le silence, douce, « Personne ne te fera de mal ici. » Elle tourna son visage vers lui, cherchant le coup caché d'une telle promesse. Les hommes avaient déjà fait des serments, tous brisés. Pourtant, ses yeux, endurcis par les années, portaient cette sincérité rare et inattendue. La déception ne portait aucun mensonge, seulement une honnêteté rugueuse qui la déstabilisait plus que la cruauté n'avait jamais su le faire. Elle voulait le croire, mais la peur gardait son cœur en retrait. Baissant les yeux, elle murmura « On verra ». Les jours s'étiraient, chacun chargé de non-dits. Darren commença de petits gestes. Une photo d'eau fraîche laissée à ses côtés lorsqu'elle travaillait, une fleur sauvage posée discrètement sur la table de la cuisine, son ombre toujours présente lorsqu'elle se rendait en ville chercher des provisions. Céline sentait les murs de son cœur trembler, se répétant que ce n'était rien, que cette gentillesse n'était que passagère. Jed remarqua lui aussi ce changement et taquina Darren, le trouvant plus doux qu'il ne l'avait jamais vu. Darren le repoussa d'un regard noir, mais au fond, il savait la vérité. Il se surprenait à écouter sa voix, à guetter ses pas, à chercher sa présence malgré lui. Cela l'effrayait, car il s'était juré de ne jamais dépendre d'une autre âme. Pourtant, elle était là, perçant le silence qu'il avait construit comme une forteresse. Un soir, une tempête se leva à l'horizon, les nuages sombres roulant sur la prairie. Darren rentra tôt des champs, l'air chargé d'électricité. Alors que la pluie fouettait la terre, ils se retrouvèrent à l'intérieur, la lumière des lanternes vacillant sur les murs. La tempête rugissait, secouant les fenêtres, mais dans la cabane, seul régnait le silence de deux êtres liés par quelque chose qu'aucun ne pouvait nommer. Darren s'assit près du feu, regardant les ombres danser sur son visage, tandis qu'elle raccommodait une déchirure dans sa robe. Sa voix, grave et rauque, traversa le tonnerre. « Tu es plus forte que tu ne le crois. » Elle se figea, l'aiguille tremblante dans sa main. Ces mots pénétrèrent plus profondément que n'importe quelle blessure, car personne ne les lui avait jamais dit. Leurs yeux se rencontrèrent, hésitants, incertains. Il soutint son regard, dépouillé de colère et de toute armure. Pour un instant, la tempête sembla retenir son souffle. « Pourquoi dis-tu ça » murmura-t-elle. « Parce que c'est vrai » répondit-il simplement, sa voix stable. Elle retourna à sa couture, les mains tremblantes, le cœur battant entre peur et une lueur dangereusement proche de l'espoir. Dehors, la tempête faisait rage, mais dans le silence entre eux, une vie fragile naissait, portant la promesse d'un chemin que ni l'un ni l'autre ne pouvaient encore voir, mais qu'ils commençaient déjà à parcourir. Le lendemain, la prairie était trempée, l'air chargé de l'odeur de la terre mouillée. Céline se leva tôt, les yeux cernés par le manque de sommeil, répétant en silence les paroles de Darren, « Plus forte que tu ne le crois ». Chaque fois qu'elle se souvenait de son regard, un frisson la parcourait. Darren, de son côté, réparait la clôture abîmée par la tempête, mais son esprit était attiré vers la véranda où Céline se tenait, fragile mais digne. La présence de cette femme s'était ancrée dans sa vie de façon qu'il ne pouvait nier. Lorsque Jed arriva avec des provisions, il apporta des nouvelles teintées de prudence, les gens parlent plus fort. Certains disent qu'une femme sans famille, sans place, n'a rien à faire sous ton toit. Darren serra son sac de grains. « Qu'il parle » grogna-t-il, mais sa voix trahissait l'ombre de la colère. Jed posa une main sur son épaule. « La colère ne la protégera pas. La vérité, si » pensa Darren, silencieux, laissant les mots le suivre comme une ombre. Ce soir-là, Céline cousait à la lueur de la lanterne quand Darren entra, poussiéreux, les yeux fixés sur sa concentration silencieuse. Il pensa aux blessures cachées derrière son silence, aux murmures qui tournaient autour d'elle comme des vautours, et voulut la rassurer. Mais ses mots furent rugueux, pris par la fierté. « Tu comptes rester ou partiras-tu dès que quelque chose de mieux se présentera ?» L'aiguille glissa et la piqua. Ses yeux, sombres et insondables, le fixèrent. « Je ne cherche pas mieux. Je cherche un endroit sûr. » Sa voix trembla sur le dernier mot, mais elle redressa le menton. Darren, la gorge serrée, murmura « Sûr, c'est difficile à promettre. » Puis il sortit, laissant la porte trembler derrière lui. Plus tard, Céline commença à rassembler ses maigres affaires, chaque pli de tissu un murmure de résignation.
Elle ne pouvait rester là où l'on parlait d'elle comme d'une honte. Darren la retrouva sur la véranda, à la lumière de la lune, son paquet à ses pieds. Les mots lui manquèrent un instant. « Tu pars » demanda-t-il, la voix basse, presque brisée. « Je n'ai pas envie d'être la raison pour laquelle les gens crachent ton nom » murmura-t-elle, plus stable qu'elle ne le ressentait. « Qu'ils crachent » répondit-il avec force. « Leurs paroles ne sont pas la vérité. » Le silence s'étira, tranchant comme une lame. Darren lutta contre ses murs intérieurs, puis enfin sa voix, rude mais sincère, s'éleva. « J'ai été en colère contre le monde si longtemps que j'ai oublié d'être autre chose. Mais je ne suis pas eux. Je ne le serai jamais. » Le souffle de Céline se bloqua, son paquet glissa de ses mains. Elle voulait le croire, mais son cœur portait encore des cicatrices trop profondes. Elle chercha la tromperie dans son regard et ne trouva que fatigue et vérité. Baissant les yeux, elle murmura. « Les mots sont faciles, mais j'ai appris qu'ils ne durent pas. Jed, de Lagrange, interrompit le moment. Les tempêtes reviennent demain, réglez vos affaires avant qu'elle ne le feu brûle bas. » Darren restait assis près des flammes, silencieux, tandis que Céline restait éveillée dans la petite pièce à côté. Ses pensées tourbillonnaient sans fin dans son esprit. Ses mots, sa colère, douceur. « Nous apprendrons ensemble. » Un sourire fragile illumina ses lèvres. « Oui, » souffla-t-elle. « Oui. » Il se leva, l'attirant contre lui alors que le tonnerre grondait au-dessus. Elle fondit contre lui, ses larmes mouillant sa chemise, son corps tremblant de soulagement et d'émerveillement. Pour la première fois depuis des années, elle se sentit assez en sécurité pour se laisser tenir. Quelques jours plus tard, sous un ciel lavé par les tempêtes, ils se tenaient au bord du ranch. Le mariage fut simple, seulement témoigné par Jed et la prairie infinie. Des fleurs sauvages parsemaient ses cheveux. Sa main serrait la sienne avec une force qui promettait la constance. Quand les vœux furent échangés, ce n'étaient pas les mots, mais les larmes silencieuses dans ses yeux et la détermination de sa mâchoire qui les unissaient. Au crépuscule, la prairie scintillait d'or. Darren la tenait contre lui, le bras protecteur autour de ses épaules. Plus que des clôtures. La mâchoire de Darren se serra, mais ses yeux restèrent fixés sur Céline. Elle ramassa son paquet, s'appuyant sur la rambarde pour se stabiliser face au changement qui s'imposait.
où les ecchymoses persistaient encore, à moitié effacées, se demandant si la sécurité pouvait se construire lentement, douloureusement, par deux personnes ayant trop connu la solitude. Dans le calme, Darren murmurait aux flammes comme s'il ne s'adressait qu'à la nuit elle-même « Je ne la laisserai pas partir ». Ces mots pesaient dans la pièce, inaudibles pour elle, mais portés par l'air silencieux, une promesse encore informe, vibrant pourtant d'un pouvoir capable de tout changer. Et tandis que le vent de la prairie faisait trembler les volets et que l'horizon se préparait à une nouvelle tempête, tous deux restaient éveillés, dans des pièces séparées, pris entre partir et rester, peur et désir, sans réaliser que le choix qui s'offrait à eux allait bientôt éclater en une évidence impossible à nier. La deuxième tempête arriva avec une fureur implacable. Des nuages noirs s'étiraient bas sur l'horizon, le ciel lourd de la promesse de la pluie. Le vent portait l'odeur du tonnerre, un parfum acéré qui faisait trembler l'air. Darren s'activa pour sécuriser les portes de la grange, ses épaules luttant contre la bourrasque. À l'intérieur, Céline se déplaçait avec une urgence silencieuse, retirant le linge de la corde, fermant les volets, préparant la cabane. La foudre zébra le ciel, et pendant un instant, elle vit Darren traverser la cour.